Moja sma dzisu na alma mater, naszego wielkiego profesora Jerzego Sampa. On tutaj jako studiera se uczył, później robił doktorat. Następnie był mistrzem słowa jako wykładowca dla nowych studierów. I tak po próbce Jerzy sam był bardzo związany z tym mylem. Tak jak i z siedzibą Kaszebsko-Pomorskiego Zrzeszenia w Gdyńsku, tak i Uniwersytet Gdański to był jego drugi dom. Dla nas to było naturalne, że my musieli się spotkać z władzami uniwersytetu i wspólnie pomyśleć, w jaki sposób pamiętając o naszym wielkim stolemie tu na uniwersytecie, padła łudba, aby zrobić to poprzez konferencję naukową. Przyjechały osoby, które bardzo dobrze znały profesora Sampa, osoby, które znały jego twórczość i które mogą się wypowiedzieć kompetentnie na temat jego twórczości, różnorodnej bardzo. Tutaj jakieś takie też tony polemiczne na samej konferencji się pojawiają, ale ja się bardzo cieszę przede wszystkim, że co niektóre referaty mówią o pewnych inspiracjach, które profesor Samp zostawia za sobą i które inspirują następnych naukowców, że on właściwie rzuca nadal pewne pomysły, które oddziaływują chociażby w świecie słowiańskim. Mi zawsze bardzo zależy, żeby Kaszubszczyzna wyszła do tego świata słowiańskiego i tutaj mam nadzieję, że do tego dojdzie. I zobaczymy to oczywiście w księdze pokonferencyjnej. Udało się też nadać miano jednej z auli na Wydziale Filologicznym Uniwersytetu na którym pracował Jerzy Samp. Udało się też odsłonić tufla pamiątkowa przybuczająca, że profesorem w tej uczelni był Wasta Samp. Je wystawa, która je odemkła i całe smutan będziemy mogli wzerać na te wszystkie dokazy, jakie profesor robił, z kim współpracował, od imci. On wprowadził tą Kaszubszczyznę w pewnym sensie właśnie ten świat komparatystyczny, czyli porównywał ją z innymi obszarami, przede wszystkim kulturowymi na całym świecie. Oczywiście tam mogły być jakieś pewne niedociągnięcia, on jednak dokonywał pewną pracę pionierską, porównuje Kaszubów i oni wchodzą na ten wielki świat kultury i dziedzictwa ogólnoświatowego. Sam zbiór Zaklanto Stegna, Szerechtowanie dla młodego Czetyńca, ten zbiór jako do 81 roku są ukazał, to tak po prawdzie dredzie wydanie jest mamiele w 2017 i o dudzie lata hutniczył o tym, że trzeba wznowić Sampa, bo to jest jeden z najlepszych takich zbiorów kaszebskich legendów. Dziś, tu trzeba powiedzieć o takich trzech kręgach zaciekawionych Jerzego Sampa. Gduńsk, Kaszebę i demonologia. I jak my w Zeromak Sunście, na przykład mi to poje pobrzeża Bałtyku, czy co one są pisane po polsku, ale to jest chłop, który dobrze znał kaszepsi, on z weską z kaszepskich zrzutów, on czytał Lorenza w oryginale nie? Wyciąganie rozmaitych wniosków. Sum badyrował też terenowo, bo ja pamiętam zajęców, jak on opowiadał o swoich baderowaniach, że tam gdzieś i tak dalej. Je po prostu bardzo wielki dla takiego świata naukowego, jak my wiemy o wiele tych i o literaturze, o kaszepsich wierzeniach, no i tych literackich.